hijing in tin chule tuni phat tobang KCK gol, Chavang gol se kiti hi masanga na kihe khalou. Jong lamkai hung gon hi kipa um in. Eiho kihet them tun jong hin tin chule Assam Synod a ahi ta jeh chun mun dang mun dang a kona hung leu kipa um in. Jin gun dinga iga gon jong kiphat lam um in, khat langa gel le, hijongle khat langa ga gel kit a le, KCK te hen lang, Houbung lamkai ho hen lang le. Sa um ta iga koi hi khong ka kipa in, khat langa gel kit a kiphat lam vang khat langa gel kipa kit in. Ijing.